халқымыздың темеліні біліп, ве башқаларнен пайлашмақ үшін бір мақсат қойдық. Өз халқынен кедер ве куванч, байрам ве матем күнлерде бір олмақ, бір ниет еттік. Традиционно уже мероприятие, посвященное памяти предков и возрождению традиций, которые были утрачены в связи с трагическими моментами истории нашего народа. Бұқадар сөвіне бүгін бұқадар чоқ инсан нен, әнді чоқтан берілі бұқиын заманларда топланма едік. Аджайып инсанлар топланды ве чоқсақ олсынлар бөле кебе ақшамын тешкелетландырған. Мұбарек ораза айымызны қайырлы олсын жүмлеңізге. Алла жүмлеңізге сауық берсін. Алла жүмлемізге қайырлы күндер. Халқымыздың бақыт яшамасын қысмет етсін ватанымызда. Етміз доқы сенесі, мисал үшін, сақта 55 хоранда топланғайынды пропискасыз. И бір хорандан шығара жақта біз 40 дақыда топландық. 19 хоранда едік де, бір мотоциклет бар еді, бірде машина бар еді. 40 дақыда топланып, шо хорандан хорчаламаға тұрыштік. О, қиыншылықлар мұна саңа ұнтылды десең олажақ. Ама Аллая шүкір саулық ерінде, милетіміз сағлам, милетіміз ердайым бірлікте, бәрі-бірлікте олсын. Я думаю, это очень важно для нашего народа. Это один из моментов объединения нашего народа, да, то есть, чтобы старшее поколение знакомилось с младшим поколением и знали друг друга, знали активистов нашего движения.